Mi nombre es Margot Palta, estudiante de Tecnología en Desarrollo de Colecciones para la Industria de la Moda de la ficha 3185997 con la instructora Keisha Charris. Esta es la evidencia de exposición digital, creación de modelos femeninos. Escote en B. Utilizo el patrón base de la blusa talla 10, en centro frente bajo 14 centímetros, en línea de hombro marco la mitad, bajo 0.5 centímetros y trazo mi escote en B. En la mitad del escote marco y bajo 1 centímetro para pinza de asentamiento. En el posterior, en línea de hombro, ubico la mitad, bajo 0.5 centímetros, verifico recorridos de hombros, los igualo. En el centro posterior salgo 2 centímetros para el cierre y bajo 2 para rediseñar escote. Preparo las vistas en el delantero de 6 centímetros, tanto en centro delantero como en costado, y para el posterior, en costado 6 centímetros y en el centro posterior 8 centímetros. Escote asimétrico. En delantero, por línea de hombro derecha, entro 2 centímetros y bajo 1 centímetro. De punto de pinza, subo 8 centímetros. En línea de hombro izquierdo, entro 4 y bajo 1. A 6 centímetros del nudo trazo de escote, en cada lado realizo una pinza de 1 centímetro de asentamiento. Para el posterior, en línea de hombro costado, realizo las mismas medidas que en el delantero. En centro posterior salgo 2 centímetros para cierre y bajo 3 centímetros para rediseñar escote. Realizo vistas o falsos, delantero bajo 6 centímetros en costados y en el posterior bajo en el costado 5 y en el centro posterior 8 centímetros. Cuello sport. Realizo un rectángulo con base escote posterior 7 centímetros más escote delantero 11 centímetros y alto 7 centímetros escuadrando. A partir de los 7 centímetros de escote posterior marco 3 centímetros para crear la curvatura del cuello. En costado subo 1.5 centímetros. En la parte superior del cuello ubico la mitad de mi rectángulo para a partir de ahí iniciar curvatura del cuello y en costado subo y salgo 1 centímetro. Cuello marinero. Encaro por línea de hombro los dos patrones de base, delantero y posterior de la blusa. Entro 2 centímetros en línea de hombro delantero y bajo en centro delantero 14 centímetros. En centro posterior bajo 2 centímetros y a partir de ahí bajo 18 centímetros. Dibujo la modificación del escote. En el delantero le doy forma de V. Dibujo la forma del cuello marinero encima de mis patrones base. Como coloco el delantero y el posterior juntos por el hombro, dibujo la forma del cuello marinero en una sola pieza. En el delantero a 12 centímetros creo una pinza de asentamiento de 1 centímetro. Los asentamientos deben hacerse en la blusa y en el cuello. Manga japonesa. Se integra directamente en el cuerpo de la prenda. Utilizo el patrón de blusa. En línea hombro costado delantero subo 1.5 centímetros y extiendo la línea del hombro a 21 centímetros para el largo de la manga japonesa. Bajo hasta donde termina sisa y salgo 2 centímetros para el dobladillo de manga. En línea de hombro costado posterior subo 2 centímetros y extiendo la línea de hombro a 21 centímetros para el largo de la manga. Bajo hasta donde termina sisa y salgo 2 centímetros para el dobladillo de la manga. Manga tulipán. Realizo una línea de base y pongo el patrón de manga corta 2 veces unido. En la primera manga ubico la mitad del posterior y voy a partir de ahí hasta la mitad del delantero de la segunda manga. En el centro donde uní las dos trazo línea vertical y bajo 10 centímetros. En la mitad de cada manga subo 6 centímetros y trazo mi nuevo patrón. Falda torero. Utilizando el patrón base de falda, en el costado inferior delantero entro 2 centímetros y desde línea de cadera hago el nuevo trazo. Para la cinturilla delantera en línea de cintura por el centro frente subo 10 centímetros y en el costado 9 centímetros, trazo nuevo patrón. Realizo falso delantero de cinturilla cerrando pinza en molde. Para el posterior en costado inferior entro 2 centímetros y desde línea de cadera realizo nuevo trazo. Salgo 2 centímetros para el cierre. Para la cinturilla posterior en línea de cintura por el centro frente subo 11 centímetros y en el costado 9 centímetros. Trazo nuevo patrón realizando el falso delantero de cinturilla, pero cierro pinza en molde. Añado margen de costura de 1 centímetro. Asimétrica. Utilizo patrón base de falda. Elimino 2 centímetros de pinza en costados
En el costado derecho delantero bajo 35 centímetros, uno costado a costado con línea recta, bajo 2 centímetros para dobladillo. Realizo falso de 6 centímetros de ancho. Para el posterior realizo la misma operación, quitando los 2 centímetros de pinza en costados, bajando por costado los mismos 35 centímetros, uniendo costado con línea recta, saliendo 2 centímetros para cierre y bajo 2 centímetros para dobladillo. Realizo falso de 6 centímetros de ancho, añado margen de costura de 1 centímetro.